na. Kuv coj peb tham hluas nkauj na cov phooj ywg, coj peb tham hluas nkauj puag tim na. Ua cas tsaus ntuj los tsis pom tsi li, deb dhau yog. Coj peb tham hluas nkauj tom no na. Ua luaj deb twm na. Coj peb tham hluas nkauj, hluas nkauj no, ntawm liab liab puas, ua tsis pom nyob twg, ua nyob twg ne. Yam tsis pom nyob twg ha, nyob puag tim, tus no txhos liab liab tid ne, tus cov ntees tid, rov qab mus, rov qab mus tham nyob twg na. Ua mas poob tiam. Nkauj tom no. Txhob ne, tus hluas nkauj liab liab, hnav txhos liab liab tom na. Mus saib niam ntxhais kuv. Nyob zoo tus muam. Koj xis los? Nej nyob tim tuaj na? Tim tiag. Nej lub zos hu zos dab tsi na? Koj npe hu cas ne? Xeem Hmoob tsi os? Kuv npe hu ua Lis no, xeem Hmoob Laus. Nyob pem Mus Tsa tuaj. Koj kawm ntawv ne? Hnub tuaj dig pob puas lom zem na? Twb muaj ne, muaj peb ne yog. Tseem coj nrhiav hluas nkauj na. Hluas nkauj tau li cas na, tseem coj nrhiav mog. Wb ob leeg. Muaj tsawg xyoo na? 13 xwb ntag. Cas hluas luaj. Laus lawm. 19 lawm. Laus lawm yom. Ua nrog laus li peb na. Tsis muaj poj niam yuav yus na. Tias tsis zoo nraug na. Yuav muaj ces twb yuav, twb twb zov roob teb no. Xav yuav lawv kawm tab lawv tsis nyiam yus ne, lawv tsis kam yuav thiaj tuaj tos nej roob teb no seb puas muaj tej tus kam yuav no. Tsis tau muaj tiag, yog tias muaj ces ntshe yeej tsis tuaj tos roob teb no li os, deb tag npaum no na. Teb chaws no xis nyob yom. Tau roob pem du lug lug thiab tseem muaj hluas nkauj zoo nkauj hais yom. Yom. Tsis tau muaj hluas nraug koj? Puas kam ua peb tus hluas nkauj na? Nej Hmoob Dawb Hmoob Leeg? Lawv tsoom. Thaum yog tas no yeej tsis kawm ntawv los? Ntshe tsis mus kawm ntawv no. Ntxhais hlob los? Ntxhais hlob lawv tsis tshua pub tiag yom? Ntxhais hlob no lawv tias nquag tiam xwb no ha. Puas yog? No lawv tias ntxhais hlob ces yog nej tsis yuav tau mus ua nyab ces nquag them no lawm. Puas yog li ntawd? Tau tej yog koj yom. Neb txuas liab no twb tsis liab yom, lawv hu txuas liab no. Li no. Xyoo no cov ntawd xyoo twg lom zem dua na? Li ntawd. Tab tias xyoo no muaj peb tug no nej hais lus tej zaum lom zem koj. Muaj nej lom zem, yog tsis muaj nej tsis lom zem. Li ntawd. Tab yog tias muaj hluas nraug xav qhia lawm. Tsis muaj tiag li ntawd. Tsis muaj xwb ib lawm peb tim nej tsev yom. Nej caij tsheb tuaj nej mus tau na. Nej tuaj ntawd tuaj koj. Ntsis peb tim nej tsev yom. Ces kho siab luaj na. Txhob kho siab mus yom. Nce chaw zaum pem yom. Nce chaw zaum pem txhob pem yom. No laj laj sawv li thiab os. Tuaj txog nyob roob qab ne muaj hluas nkauj zoo nkauj tsis xav mus tsev li a. Nej tsis tuaj ntxov zog no kaj ntug ces peb twb tuaj los. Kaj ntug nej tsis tuaj peb mam li tuaj tim nej mas. Yeej xav tuaj ntxov kawg mas tiam sis niam txiv tsis pub tuaj deb deb. Lawv tias peb cov tshiab tshiab txhob maj mus deb no los. Mus ua zog. Mus mas. Kawm tom tuam cuaj ko ne. Koj twb tuaj tom kiab tuam cuaj ko cas? Cas tsis tuaj saib tuam cuaj ib zaug na? Zaum ntawm ko yom. Zaum mas. Tab ntshe tej lub zoo zaum zog. Zaum tim no na. Tim no. Zaum mas koj zaum ntawm ko zaum qab tom no. Zaum koj tsis nkees ces na. Ob tug no npe cas no? Tus hnab tso maj lees hu Ntsuab no, tus hnab daim tiab dawb daim kom hu Lis Yog ne. Puas Lis Yog xeem Lis cas? Tus hnab tso maj lees, tus hnab tso maj lees xeem Lis mas. Ntawd xeem Vwm. Nej ua teb los yog ua qos xwb na? Nej ua teb los yog ua qos xwb? Peb ua teb mas peb twb ua qos cov lawv cov ua. Tam nej lawv ua qos ntau xwb? Lawv ua qos ntau. Zoo nkauj luaj. Tsis zoo. Luag ntxhi no yom. Hnub coob. Hnub coob kawg na, tuaj peb tsis saum roob. Tuaj saum no lom zem kawg na. Koj dab tsi? Los no kuv xa koj. Cas nej tsis caij tsheb tuaj no? Peb pib pab tsav tsheb. Dag, dag nkaj ntawm nej no kev zoo no twb ntshe kub kawg thiab, tej zaum caij tsheb tso nram kev no koj. Ntawm nej no kev zoo kawg ne. Kev twb zoo, zoo lawv twb xaiv xwb ne. Nej caij tsheb tuaj koj? Peb tsis caij, peb tau ib tug. Txhob dag. Ib pliag nrog koj tim nej tsev nyob. Koj niam lawv paub, koj niam lawv puas cem? Tsis paub. Yog lawv cem yuav ua li cas no mas? Lawv cem kuj yuav mas. Tab koj puas kam yuav kuv? Ces nej ntshai peb. Peb tsis ntshai, yog peb ntshai peb yeej tuag txog roob teb no li os. Deb tag npaum no muab yog tias ntshai ces yeej tsis tuaj li os. Yog. Koj paub tias peb nyob tias hnov lawv tias tom nej no xyov koj zoo nkauj kawg no. Thiab tuaj txog no cas yog tiag, yus txab txab tsis zoo nraug tuaj txog, tsis txog kav nrog no tias hais lus li. Tab peb laus ne. Nej tseem hluas hluas peb txhij phim nej ne. Zoo nkauj yom. Nej puas tau ua teb li na? Cas Hmoob twb ua tas mas. Lawv yuav kom lawv teb cov qov ne. Nej tseem ua teb nplej los yog ua liaj xwb os? Peb ua teb nplej ua liaj, liaj tsawg tsawg. Ib xyoos tau tsawg hnab na? 100 hnab ka? Tsis txaus npaum li ntawd. 50 puas? Tsis txaus npaum li ntawd, tsawg tsawg. 40? Tsawg tsawg tiag. 30 ka. Nej tseem Hmoob tsawg tus? Peb yeej muaj, thaum ntawd peb muaj xya tus ne. Tsawg leej tub tsawg leej ntxhais? Muaj ib niam hluas, peb tus nus xwb. Niam hluas tsis nrog koj tuaj dhia pob cas na? Tsis tuaj. Muaj tij laug ka? Muaj ib tij laug ob kuv. Koj yog tus thib ob puas? Tij laug tau yuav poj niam na? Tsis tau. Nws tuaj dhia pob nram no ka? Nws tuaj dhia pob ntawm no ka? Nws tsis tuaj. Nws mus twg lawm? Koj tus tij laug? Tej hnub nws tuaj, tej hnub nws thiaj tuaj. Ces lawv lom zem nws thiaj tuaj, tsis lom zem nws thiaj tuaj. Nyob tim tsev xwb. Nom tswv tso cai dhia los yog neb dhia neb xwb na? Koj tsam Hmoob coob coob nom tswv puas tuaj cem mas? Tsev no kuj dhia no ka? Es ua cas kaj ntug nej ho tsis rov qab tuaj no? Yog tias kaj ntug lawv tseev dhia ces peb tuaj mas puas tas lawv tias lawv txhiv mus kawm ntawv tas. Tsis lom zem. Es ob tug npuas no tsis kawm ntawv los? Ob tug nram ko tsis kawm. Tsis kawm thiaj tsis txiaj yom. Yog ib yam lawv xav hais cov tub ntxhais tsis kawm ntawv nquag thiab mas. Kuj yog. Tus no tso daj nram ko twb kawm tau lab tsib tab sis tej yam nws tsis kawm. Nws ntshai ntshai tsam mus kawm ntawv lam kim ne, thiaj los ua teb kom nquag nquag, leej twg pom los leej twg twb nyiam mas. Yog. Cov kawm ntawv twb tsis nquag ne, cov ua teb nquag kawg. Nej tuaj nej twb mus nraim tej no los nej nraim tej no no. Nraim tej no xwb os. Tsis paub kev. Tsis paub kev, paub kev tuaj no ne. Noog noog lawv, lawv qhia tuaj. Xyoo no nyuam qhuav tuaj tsis paub kev li os. Xyoo no puas tau npaj siab mus ua lub neej na? Tsis tau npaj li. Li ntawd. Yog tias ib yam muaj leej twg yuav no puas kam mus? Muaj no kam kawg, tab tsis muaj leej twg yuav. Txhob li tsam peb lam yuav lawm. Tsis yuav lam yuav peb yuav tiag tiag no kuv yuav mus na. Yog tias muaj hluas nkauj ces ntshe hluas nkauj yeej tsis pub tuaj li os. Tab yog tias muaj hluas nkauj no yog ib yam yog koj tus hluas nraug no muab koj lawm koj puas pub mus deb mas? Koj lawv kuj tsis pub, lawv kuj ntshai tsam mus muaj tus tshiab muab lawv tso ne. Yog tias muaj ces ntshe twb txog roob teb no li os, deb luaj no. Muaj zos thoom tsis tau muaj npas ntshai zos thoom tuaj tom kiab. Es tav no tsis tau mus tom kiab tom cua ib zaug na koj na. Yog tsis txawj xab kiab tom cua no, kiab tom cua twb txawj nkauj thiab xav cas nej tsis txawj xab li. Zoo nkauj mas tab sis tsis khoom tuaj ne. Koj mas nyam li los yeej tsis pub tuaj ne. Li, koj ces mus nrog nyob thiaj pom kiab tom cua. Peb nyob ze ze ntawm tom cua, peb tuaj sab dej tim peb tuaj ntawm tom cua ko 18 kais mas. Ze ze. Teb chaws no tau tuaj pem zoo nkauj yom. Nyob no txog nram tej mas kho siab kawg. Yog lus na. Yog tias kaj ntug tsis tuaj, kaj ntug npaj xeb mus ua teb los? Tsam hnub mus ua teb os. Yus txawm tsis muaj Hmoob tuaj kuj tuaj nrog koj ke puas tau na? Yog lawv hais peev xwm muaj kawg tab tuaj txog tsis kav tham nkauj li ab. Nyob tom tsev mas tias mus txog mas pom mas tham kiag tab tuaj txog no cas tsis muaj peev xwm tham nkauj li as. Tsis paub tham nkauj. Nyiam mas twb yog tuaj txog lawv zoo nkauj dhau ntshai tsis kav tham. Tab ntsuam txom nej na ua cas zoo nkauj luaj ntxog luaj. Kuv xav tias kuv tuaj ces nej khiav no. Txoj muaj ib co khiav lawm. Li ntawd, cov muaj khub mas lawv khiav yog li mas yog thaij lub cas tsis thaij li mas. Mas twb tsis pom koj thaij ib teg duab li ne. Thaij ntau tab sis tsis zoo nkauj, xub tas. Koj neb fais huv yam no? Tsis kam ntau yuav paub. Dag cas paub koj mas lus mas. Yuav paub. Nej tus tom neb txib fais rau koj no? Peb cov nuv. Koj cov nuv kawm ntawv koj? Lawv kawm mas, kuv tus niam hluas kawm siab ne. Koj niam hluas kawm lawv tsawg os? Tus niam hluas kawm lawv peb. Tus tij laug ne? Twb kawm yuav tham lawv cua lawm. Yuav tham lawv cua xwb. Ob tug no, tus no tus niam hluas, tus niam hluas. Peb pab ne, tias ho thoob. Ib ntsis tab sis coj peb noj mov tim nej nyab. Yog, peb hnub tshaib plab tas li. Tag kis tsis xav tseem teev, tag kis ib yam li hais kab tsis tau kua dej tsis tau taum twb ua tshais noj mog. Tau ntxuav kawg. Has tau peb tuaj, peb tseem nyob tom ko. Tuaj xyuas dab laug lawv tom ko. Tab tej hais mas hais los tej ntshe koj twb paub lawv os. Koj paub Ntsuab ka? Ntsuab Hmoob Vwm nyob tom Phwv Lwb Has no. Koj tsis paub Ntsuab na? Es koj paub txiv laus, txiv hluas Vwj tim ko? Nyob tim ko sab no ho, tsis tau paub lawv tsev ne. Li, es tom Phwv Lwb Has ko koj paub leej twg na? Tij paub los, peb cov Hmoob txawm tiag sab tom ko tij paub tas, yuav paub. Li ntawd, tsis mus deb yom nej na. Peb Cas ntawm nej tsis pom ib tug laj teem tuaj no li? Lawv tij pub tuaj ne, nyias dhia nyias teb chaws ne. Sab tid yog Lais Caus no. Ntawm eem ko, ntawm tus dej ko lawv twb tsum ib tug eem tuaj txog tom tus cuab. Pas tab kuv tuaj txog cas nkaus cov twb pom pom lawm. Ces ntawm nej tsis muaj leej twg tuaj kawm ntawv tom tus cuab li los? Tij paub thiab. Lawv cov tuag xwb mas. Koj niam tub ntau, niam ntxawm tsis pom ib tug tuaj li as yog? Cov niam ntxawm tsis tuaj li, cov niam tub txawj. Cov niam ntxawm tau nej ib yam tsis nyiam kawm ntawv kiag xwb no yog? Lawv yuav kawm tab sis lawv kawm pem kiag xwb. Pem cov xeeb thab. Lawv cov niam no kawm ntawv ntau, cov tsis kawm ntawv tsis tsawg ne. Cas nej peb leeg ho tsis kawm ntawv li mas? Muaj ib tug niam laus, tus niam laus ntawm ko tus niam laus thiaj kawm ne. Laj laj kawm ntawv tsis kawm nkag los yog niam txiv tsis pub mus na? Laj laj kawm thiaj tsis kawm. Koj tsam hnub yus los laus yus khuv xim ne. Ho koj lawv tsis pub mus kawm ntshe tej zaum khuv xim thiab yog, thiab tu siab yog. Lawv tsis pub mus kawm yus nyob yus tsis mus. Ntag, yog tias xav yuav poj niam mas xav cov yam nej tsis kawm ntawv thiab nkaus. Es peb nyob tim roob no. Es koj, ha? Tsis yog peb nyob tim lawv ntaus tuaj lub no sav os. Es ntsuag peb yog. Hais tsis? Es niam, koj mus kib puas tuaj na? Li ntawd. Es hais tsis? Ces mam los hais li, koj nyob twg? Koj niam tuaj nram kev os. Thov koj xab maib tso yom. Thov koj xab maib mog. Li nyob.